Pini jasemet mana chopha pen nangtum kevang apor nangtum aphan choro parpiklo. Kedamtang 15 arni jasemet Phelangpi Krongphli Kheroni Chari along ke kachetong nangkok labangso incident aphuthak ilitum Assam angkangpi along sitame labangso hur pechuplup labangso birta nangdolo. Jasemet per abang ke la PGR VGR alongle along kedo illegal settlers mate encroachers atum aphan tharle nangji pu labangso demand. Labangso demand kachesong bom pen pini arni an sitame penang an kachingvai pedolo, tarik 20 arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingvai pedolo. Si labangso kachingvai ateng pulotangte isi positive ilitum a-message abang longlo, labang kopiloma, PGR alongle mate la Kheroni la Phelangpi lapu chot kali, Phuloni Circle, Phulonijan Circle lapen Dongka Circle along sitame kopiloma order kopi abang nangpi-etlo. Jasemet pet abang ke Assistant Revenue Officer atum aphan si labangso SOP ka-prepare aphan abang ke arpu pekponlo. La-anchot ta kalilang je ilitum labangso ka-eviction labangso process abang ke SOP abang ke lake pipo pusi ning chethelo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sitame. Lapen thu atumi hejong Assembly along jasemet pet Congress a-leader mate Congress MLA Debabrata Saikia alangli kipu aphuthak ilitum pen alangliphan abang ke sonsoni alam abang ke jongpon ingtung, labang lapu helo je alangli pulo Kheroni along kedo PGR VGR alongle along kedo atum aphan sitame 5% al tharledet pen aphi 5% kopine lapuson kerap abang pine pusi kipu. Lapen ladak abang ke ilitum jong ingtung lapuson 5% pu ke abang nahok ta pini arni pha theklonglelang je alangliphan alangtum konat pensi labangso abang ke long ma labang ke documentary mate lake ketok dak lapuson ke avebon pu ilitum matha jongsi do pulotangte alanglitum abang labangso alam abang ke paklang dak nangji. Lapen non apor abang ke Karbi Anglong det le lapuson sorkar alongle katharle lapu kali, kedamtang Assam arlo pusitame Gorukhuti tangho, Kaziranga tangho, Hill Haku kaprek kaprek lapuson eviction abang ke Karbi Anglong, Assam government atum pen non market dengponvoi. Lasi labangso sorkari alongle along kedo voi atum aphan katharle pon ke lake lam kimi kali, labangso process ke lake klemponvoi apotsi labang ke alangli pusitame la Kheroni along PGR VGR alongle along kedo aron re pen kedo atum along kacherapdun nangji a-ot ave pusi nelitum pen pinrem ingtung. Lapen alangli sitame labangso along ke political ale nangcho-endundedetji aphansi neli ahin pen pachinilo. Jongsi konane kopine alangli sitame political ale cho-enji aphan kabor-i pulotangte lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke alanglitum aphan sitame isi kevangjilang apor abang ke langdun chari nangkokpo. Lalo. Lasi labangso lahaihui kalili kalanglang alam abang ke kapachetak ponpedetji aphansi neli ahin sitame pachinilo lapen Karbi Anglong along kedo Congress atum sitame labangso abang ke nangkachedondun pusi parni si tarik 20 sitame klanglo pulotangte alanglitum sitame alangliphan abang ke langvoi kipi abang ke nangphot pusi neli nangtum athengno sitame pachiniponlo. Lapen alangtum sitame choningrilo. Chokpo bo.